Fourth Nagaland Honey Bee Day 2022 exhibition yate chuli ase, Sixth Mile Multi Utility Complex te. Ami khan yate ekta bishi notun kotha janibo pari ase aji. Ami khan honey bee tu hoile khali honey de bhabisile hoile bi yate ahi kena aji janise honey bee tu hoile manu la bimar bi treatment kuri koi kena. Aru they are known as apitherapy. Aru yate ami khan logote duita apitherapist bohi ase. Aru ami khan takhan logote etu bee la, honey bee pra manu la bimar ki ki keneka treatment kure, ki bee la, etu honey bee la manu la bimar karne dawai khan pai, etu olop janibo. Yes, first of all, ami khan yate apitherapist Lily Tep logote kotha kobo. Yes, madam, etu apitherapy tu hoile ki ase, first etu janibo paribo? Apitherapy etu tu bimar laga kisim kisim bi mari thaki ase. Gao te blood circulation bhal nathaka khan bi, suku bikha bi, daat bikha bi, sinus khan, bimar ki ase sob cure kuribo pare. Aro etu tu ami khan eni najane, hoile bi Korea manu, South Korea manu khan moi khan ke hikai dise. Eneka laga bimar bi bhal kuri dibo koina. Khali hath para massage kore, dawa nohoile etu bi medicine bhal ekta ase. Etu bee laga venom tu manu ke gao te sapha kuri dia laga ase koina moi khan jania para moi khan etu loi kena bishi morom para etu kam kuri thaki ase. Aro etu tu bimar kisim kisim bi sob bhal hobo. Hoile bi sobse poila manu laga hath sob te test kuri dibo, left side te, left right te. Eneka thaki kena 20 minute tu rukhi thakibo. Etu tate rukhi kena allergy nathakise hoile gao te bimar ki ase sob maribole paribo. Eneka dia para moi khan etu cholai thaki ase. Apni khan etia eneka apitherapist bee etu keneka, ki la bee cholai etu olop kobo paribo niki? Etu tu honey bee laga ase, moi khan special bee ase etu tu, moi khan Nagaland te etu khan ke loi kena manu ke ni treatment kuri thaki ase, apitherapy ase koina na. Etu gao joint te bikha laga, khun bia bimar thaki ase, paralyze khan bi mari mari kena uthi kena polabole pare ase na. Aro matha bikha laga, migraine khan, etu sinus kisim kisim sob bhal hobo, maribo para khan toh. Aro gao laga opor te ase, ekbar para 10 opor te bi, piece 10 opor te bi maribo pare. Aro kunba toh takot khan toh 20 tat bi mangi thake. First time te bhoi lagi kena polai nishina, eh, eh koina thakibo. Hoile bi mari kena gao toh bhal hoise hoile aro bisari bisari kena thousand thousand bi ekjon laga gao te bi mari de. Cancer patient ekta, Om's cancer thaki kena 2004 te start kura toh etia bi jinda ase. Eneka thaki kena ama ekta toh etia bi jinda ase. Etu para etu toh bishi bhal ase koina moi khan jani aro biswas kuri na chola ase. Acha, ekbar apna bee tu dekhabo, keneka ulai bee tu? Bee tu etu box tu ami khan la jaga te nai, etu Korea para ania laga tai box ase de etu tu. Aro eneka thuri kena he manu ke mari dibo. Bee la etu. Eni hath para eneka hoile bi pukur na chuile eneka hoi jabo. Aro eni mari dibo. To eneka mari kena bimar bhal hoi jai. Hoi. Etu laga venom toh ami khan laga gao te kuti komjor ase, kuti phuli ase, nohoile bi giri kena lagia laga na. Aro snake khan, spider bite khan bi mari gole cure kuri jai, bhal hoi jai, na bikhai jai. Tai khan laga mari dise koile bikha alag ase, hoile bi bee para tate marise koile aram para nami, nami, nami kena nami jai. Daat bitor te bishi bikhai na tani thake. Aro bee toh etu loi na jaga te marise koile, etu bishi bikhabo. 1 minute hoile bi ekta duita second hoile eneka bikha hoile bi piche te nami kena eni bhal hoi jai. Eneka bi thaki ase bee toh. Acha, gastric, liver, etu khan bi bhal kure, etu bee la. Bi bhal ase. Gastric khan toh hoile back te bi maribo aro back side te bi point ase. Gastric toh then hath bi alsi hoi hili bole dukh pai. Etu khan point point te bisari na marile halka hoi jai. Mane etu ami khan body la point tu janibo lage. Janibo lage etu. To sob tu najanibo hoile bi moi khan toh pratna te bi, biswas te bi aro check kuri kena, massage kuri kena jaga jaga te jani kena mare. Aro etu tu training loi na jani ase. Eni toh naparibo. Mane bee ke moi bimar ase, khushi khushi jai kena bee ke kamru dile nohobo. Etu hoile mare toh hoile kiba toh bishi bikha jaga toh relief pabo hoile bi bitor laga bimar laga khan toh hoile cure kuribole toh ami kobole naparibo, etu toh phuli thakibo, bikhabo hoile bi na. Etu tai logote kam kuribole napare toh sob toh bhal hobole etu toh naparibo. Hoile bi point te dibo lage. Ekta duita marile bi point te rakhise hoile piche piche bi aram hoi jai. Eneka. Acha, apni khan lote apitherapist aru enika honey bee la dawai products ki ki ase aru? Etu toh bee toh enika bee laga venom bi bhal hobo. Hoile bi bee mara khan toh etu propolis ase. Etu toh Korea pra ania laga. Ami khan te jaga te napabo etu toh. Toh Korea khan ke mangi kena pathai dibo. Aro mix kurina pani te enika mix kuri kena manu ke khilai dibo. Bee mari dibo aro propolis etu khilai dile bishi effective ase koina moi khan etu cholai thaki ase. Etu tu kinishe hoile bishi dam ase de. Hoile bi moi khan ta khan ni free pra moi khan ke dia pra patient khan ke khilai dia. Ta khan khushi paile modot koribo, nohole bi upai nai eni. Etia etu apitherapist enika bee la therapist khan tu Nagaland te kiman ta nisna ase? Nagaland tu moi bishi tu najane, moi khan Rengma jaga te he eta duta jaga thakibo, aro moi Rengma manu ase, moi jaga bi ase. Apni khan la etu jaga la bee aru etu Dimapur la bee, honey bee hobo treatment? Ki ase? Nagaland bee tu ki ase sob? So, gastric bi bhal kuri de. Gastric. Gastric la point bi ase, gastric point te maribo. Kiman ta bee maribo? Etu tu 60 cross te, 60 piece te maribo de. Gastric khan laga tu. Ele mane bishi deri bukhishe hoile then hat khan bi sob attack kuri nishina ase to gastric tu. Aro kha bi free nohoi. Etu pra etu khan maria tu 60 tu juli bi maribo lage. Etu piche te bhal bia tu olop tu jani jabo lage. To apni etu apitherapy manu training lobo mon jai koile keneka? Training lobole mon thakile ahi na ami hikai dibo, ki jane ase sob manu ke jani bole dibole mon ase. Thank you so much.